Par imparâ lis robis de cusine o imparìn ancje la secuence dal lavôr. Ce fasistu? Jo o lavi il plat. Ce fasistu? Jo o lavi la cicare verde. Ce fasistu? Jo o resenti la cjamese. Ce fasistu? Jo o strizi la maiute. Ce fasistu? Jo o met a suiâ. Ce fasistu? Jo o sopressi la cotule. Ce fasistu? Jo o plei le maie. Jo o sopressi, po dopo o plei i bregons. Il nestri lavôr si svilupe cu le osservazion dai ambients. Si osserve il bosc e dopo la cjase, la cjase de mame, di Scufute Rosse, e la cjase de none. O piturin il troi, i arbui e lis rosis dal bosc. Ogni frut al disegne i personaçs e i ambients secont la sô fantasie. Scufute Rosse e fevele cul lôf. Scufute Rosse e à in man il zeniut. La cusine cul seglâr e la taule. Il frut al à za osservât l'ambient de cusine, dal fogolâr e de cjamare. Al à soredut doprât il materiâl, nomenant i colôrs e l'ûs che al fâs. Cumò al osserve i ogjets su lis imagjinis e ju piture. La cjamare cul let. Il barcon, l'ucelut, la plante, i libris, lis pomis, la svee. O imparìn ben i nons dai elements che o vin osservât. Po dopo la mestre e fâs viodi lis imagjinis relativis. Si à di visâsi la lôr posizion sul sfuei par riprodusilis al puest just, là che e corispuint la peraule scrite. Il bosc, il vidul, l'albul, la fuee, il ramaç, lis rosis. Il cuadri di Scufute Rosse, l'armâr, il jet, l'orsut.